Nyob zoo yom, no kuv yuav los tham comment rau nej saib na, ib hais tias tib neeg coob coob tus yom, lawv rau qhov tias ua cas kuv lub ntsej muag thiab kuv cov duab twb tsis zoo ib yam li yom. Ces kuj muaj coob coob tus uas lawv tsis ntseeg kuv thiab lawv rau qhov tias yog kuv xuas koob kho los yog tias kuv thaij koob zoo nkauj los yog kuv ua li cas kuv ho zoo nkauj ces kuv tus kheej twb tsis thooj yam daim duab li, kuv lub ntsej muag twb tsis thooj yam daim duab. Tiam sis qhov tseeb tiag kuv tsis tshua tham tshuaj yom, ces kuv yeej saib kuv yeej ua kuv lub ntsej muag xuas xuas rau tib neeg pom xwb yom, ces kuv tsis tshua tham tshuaj ntawd thiab na, thiab neeg tsis zoo nkauj ces tsis tham tshuaj lawm thiab ces ho twb tsis zoo nkauj li yom. Ces thiab no kuv los tham tshuaj tias seb nws ho yuav zoo li cas es cov neeg ho hais li ntawd yom, ces kuv yuav tham tshuaj rau nej saib seb kuv ho zoo li cas es nej pheej tsis ntseeg no na yom. Yog tshuaj tham ma das xwb yom, qhov ces yog lub qhov khawb tham ma das xwb na, tsis tham tshuaj ntau kuv na. Thaum thaij xib xib tag ces zoo yam no na, tsis thaij tsis ntau thiab, kuv ces thaij li no tshuaj dawb ces thaij no xwb na, tag ces thaij es khiaub. Thaum thaij khiaub tag ces zoo no na, tag ces tib no kuv ho yuav los thaij pob muag. Thaij pob muag ces kuv siv lub tshuaj lub stick no thaij na. Thaij tau thooj yam no xwb yom, lub stick yuav los thaij cov ci ci no xyoob na. Tib no thaij tag ces yuav los siv lub no na, lub no coj los thaij caj thiab thaij plhu kom zoo yam li ntsej muag me zoo yam ntawd na. Thaij kom zoo yam peb tus caj na, Thaij tag yog tag no yom, ces kuv yuav los thaij tus ko qhov muag no na. Thaum thaij lub no tag ces zoo yam no, ib yam no xwb kuv tshuaj. Thaum kuv thaij tshuaj tag ces kuv zoo yam no xwb na, zoo yam li nej pom no xwb thiab ho mus thaij duab thiab ces ho pom khaub ncaws los ces nws zoo txawm nws ib npe tuaj na ces kuj ua rau lawv tsis ntseeg tias kuv, cas kuv zoo li no xwb es kuv thaij duab zoo nkauj tag npaum es yog tias kuv ua li cas no yom. Ces qhia rau nej li ntawd xwb yom, peb yog neeg tsis zoo nkauj no ces hais rau nej hais tias yog hais tias tsis muaj tshuaj pab ces tsis zoo nkauj yom, lawv ces lawv yeej zoo nkauj thiab zoo nkauj es tham ma xaj yam ntawd tiam sis mas lawv ces yog neeg zoo nkauj yom, naj tas xu npum ces lawv yeej zoo nkauj, cov neeg tsis zoo nkauj yam li peb no ces yuav tau muaj tshuaj pab thiaj zoo nkauj na. Qhia rau nej paub li ntawd.